Pour ce qui est du rock, on a trouvé un roi, il s'appelait le King, c'était Elvis Presley. Pour le reggae, on a trouvé un prophète, c'était Bob Marley. Pour le rap, on cherche encore, on n'a pas trouvé de leader incontesté, mais pour ce qui est du rap, on a trouvé le... Oh là là, je vois la foule qui commence à hurler, effectivement, on a trouvé... L'enfant de Sidi El-Houari, le king du raï, Cheb Khal. Bravo. Alors, attendez, vous allez voir, Cheb Khal adore les interviews. Alors, Cheb Khal, nous sommes très très heureux de te recevoir avec nous aujourd'hui. Alors, toi, tu chantes. Ah, il y a même son chien. Ouais. Voilà. Dis-moi, il était prévu au programme? Pas du tout. Il s'appelle comment? Elle s'appelle. C'est une femelle. Ah, c'est une femelle. Ça ne m'étonne pas. Elle s'appelle Choupette. Cheb Khal, toi, tu chantes du raï, mais quelle est la musique que tu aimes? J'aime toutes les musiques qui existent au monde. J'aime classique, rock, jazz, j'aime tout, quoi. Quand tu as commencé à fredonner, quelles sont les influences que tu as subies quand tu as écouté tes premières musiques? Ah, mes premières musiques, j'ai aimé l'Égyptien, j'ai aimé Oum Kelsoum, Farid. Au niveau européen, j'ai écouté Edith Piaf, Brel. Maintenant que tu es allé un peu partout dans le monde, quel est le pays où le raï a le plus d'impact? Je ne parle pas des pays arabes, par exemple du Maghreb, mais ailleurs. Oui, c'était au Japon, actuellement. Oui, c'est vrai, c'était au Japon. Moi, j'ai cru que les Japonais ne vont pas réagir au niveau de la musique raï, quoi, parce qu'ils ne comprenaient pas l'arabe. Et quand je suis monté sur scène, tout le monde dansait, j'étais étonné, quoi. C'était super. Alors là, nous allons entendre une chanson qui est toute nouvelle, mais c'est une chanson que tu as composée dans un album avec d'autres chanteurs. Oui, c'est que je l'ai composée avec un groupe qui s'appelait Bleu Monkey, c'est des Anglais. Où je chante cette chanson, c'est qui titrée Be Not Afraid. Comment? Be Not Afraid. Blarbia. Matrafsh. Matrafsh. Cheb Khal.